I den otro informe, den e siman tras di lomba gobierno a sinta na mesa cu varios sindicato den un dialogo cu mester a hiba como e tema inhaalmanoeuvre y indexering. Varios departamento gubernamental a duna un presentacion manera entre otro DPO, CBS y APFA riba e situacion financiero actual di gobierno. Lamentablemente reunion a tuma un desafio formal durante presentacion di APFA. Mayoria sindicato, cu excepcion di SADA, a prefera pa continua cu reunion riba e topico di pensioen, di cual no tawata na agrado di sindicato cu ta representa algun trahador den e cuerpo di duana. To einan SADA ta uno ku no ta muchu kontentu ku esei, ku a parele, pasobra nos tawata sintá na mesa òf e bedoeling ta pa nos yega na algu pa ku inhaalmanoeuvre. A base di esei e ora ei siman pasá a disidí di yama un reunion pa wak kiko nos ta bai hasi. Anto a disidí e ora ei, mirando ku ta tumando basta tempu promé ku e komishon di AOV yega na un desishon, un advies, a disidí no, AOV mester keda AOV, penshun mester keda apart i nos ke bai riba e parti di inhaalmanoeuvre indexering. A base di esei, SADA ta un ku sigur a firma e karta aki siman pasá i el a wòrdu entregá tambe, komo a komprondé, djabièrnè dia 4 di aprel. Dus awor akinan e karta ta na minister, na gobièrnu, pa yama e reunion pa nos kuminsá deliberá riba e inhaalmanoeuvre ku a keda palabrá ku sindikatonan, tin un akuerdo firmá ku pa e inhaalmanoeuvre eigenlijk a nos mester sinta, pero pa wak kon ta bai repartié. Nos tin un punto algu e aña aki pa repartí na tur e trahadornan. Anto esaki nos ke sa kiko gobièrnu tin i kon ki su proporshonnan ta pa ku esaki i pa nos kuminsá deliberá riba esaki e ora einan. SADA ta urgi minister di Finanzas un reunion urgente pa atendé ku e asuntu aki. Segun e presidente di SADA, esaki ta un punto ku mester keda tratá pero for basta tempu kaba i te hasta mester ta reglá kaba. E bedoeling ta ku nos a sinta eind van het jaar, si ta bon, 2013, pa habri 2014 papiando òf ya e empleadonan sa kaba kiko ta para di inhaalmanoeuvre. Anto ku lo a resta ora e solamente e index ku atrobe ta firmá ku e ta bai a base di ja, e min plus ku ekonomia ta draai ku kos ku e akuerdo ku nos a firma pe. Pero pa kual ta inhaalmanoeuvre, ja, pa mi e ta un done deal, ta algu ku nos a leg vast ku durante e próksimo añanan e un punto algu por siento lo wòrdu pagá, solamente nos lo bin bèk na mesa pa wak kon e ta wòrdu pagá. Anto esei awor akinan SADA ta uno ku ta stress ku ban habri yama e reunion aki bèk, nos ta pone AOV, penshun, APFA un banda, pero e parti di inhaalmanoeuvre mi ta kere ku esei no mester stroba e proseso di APFA, ta dos kos diferente.